birthday. Happy birthday po, sir. Happy birthday na! Happy birthday po siya! Miss ka ba? Yes. Yay! 18th birthday! Thanks for all the gifts. 18th After all birthday these plus. years. Ay, Betsi! Sa intindihan mo nga. Matapos na ang kaligayahan. Si Ryan video, ibig ka lang. Ano lighter pa? Hindi na. O, sige na. Ayun na. Ate, siya, picture naman ako What happy 18th birthday? Happy birthday! What happy 18th birthday? After 4 hours. Nakita talaga yung ano, oh. Parang jumuti na sa ate Emma na happy. Yun lang, pa-blow mo naman daw siya. Magmahal mo sila. Uy, Okay na? pa-blow mo naman daw siya. Okay na. Ipal talaga. Okay na. Okay na, tayo kayo, tayo kayo. Picture mo. Ay,